Tini oro chini Tipra Mothani oro BLD Somorpurni tei kisa masa Tipra Mothani warrior oro notun higher secondary school ni matho chini joining program jonosabha wngo. Jonosabha o je chini borok hwnkhe EM, dol EM, tei onyaino neta o jaga nukmani sudu chini Tiprasa ya, o jaga SC rok bo phaibaikha, tei wanjwi Hindi rok bo phaibaikha, o jaga borokno bo oro mane jonosabha. Hwnkhe chwng je nugo, jotono je Tipra Motha no chini bwskangni bobisot, Tipra Motha no chini Tripura no mane wansa tei Tiprasa miliriwi santi sompriti kwchangni bisingtwi chini Tripura no develop khainani hinwi jotono wansa rok bisas khaikha, bubagra ni bisingo tongnai hinwi jotono wansukha. Oro thuruk bosongni kok sakha, tei bosongni bahaino kok sakha. Chwng bisas khaio je chini Tipra Motha, tei Amarpur BLD Somorpur chini Tipra Motha no painai. O jaga BJP, tei aro jaga BJP tei jitiliya, BJP tei pailiya. Chwng abo bisas khaio, chwng soson khaijakma khaijakma tabukni simi ya. Chwng ki Congress amol, ki CPM amol, ki BJP amol, amol se change wng sio, kintu chini soson khaijakmani se chwng thakliya. Hwnkhe no jotono bujibaio, bujimani bisingtwi chwng je bisas khaio, sotyoni lamao tongmani bagwi chwng chini BJP ni jasmano rang kwbang tongthung, boni borok khomota tongthung, police tongthung, prosason tongthung, chini chwng, chini khe sotyo, chwng sotyoni lamao tongmani bagwi chwng sob somoino abo chwng nugo itihas je Sotyomevo Joyote, je Mahabharat, jara Mahabharat no bisas khainai, Ramayan no bisas khainai, chwng nugo je Mahabharat o je Poncho Pandab, je Kaurav bongso, 100 putro, 1300 nati, je Kaurav bongso, je Kaurav bongso no ei je Poncho Pandab sotyoni lamao tongwi mechenwi khibinkha. Kaurav bongso dongso wng thangkha, hwnkhe sotyoni lamao tongnai bo sob somoi joy wngo. Sob somoino bo sob somoino borokni kolyanni bagwi samung tangmano, abo chwng bisas khaio. Tei bwskango je BJP rok jasmano wansuk tongthung, BJP rok borok je municipality election, nogor panchayat election, tei ADC ni election hai khe borok online ta khaithung, bwskangni je Bidhan Sabha ni je election, bwskangni je chini je bwskang 2023 ni je Bidhan Sabha election wngnai, o election o BJP rok je borok je ulta palta demand tungmani, bono chwng sabdan khaina chwng muchungo je nirok sabdan wngdi, nirok jasmano sakthardi, rang puisa rinani bagwi chini borokno painani bagwi Tiprasano painani bagwi wansukdi, nirok chini Tiprasano tei paimaliya. Bosta bosta rang tobokha hwnkhe ulta jonogon bai Tiprasa hwndi, Hindu Bangali hwndi, Muslim Hindu, Muslim bhai hwndi, joto bai rang se sekjaknai. Omtwi position o thang sogwi tongo. Kajei BJP nirok alert wngdi, sotorko wngdi, nirok taratari chwngno mwthangnani bagwi wansukdi. Joto santi sompriti, nini bhai bondhu khaiwi tong kwchang cha kwchangni bisingtwi Bangali, Paheri, Muslim, Hindu, nini Christian, Manipuri, hakhe jotono chwng tonglaiano, Tripurano chwng unnoyon khaiano, chini Greater Tipraland, chini je survival, chini existence no chini Delhi sorkar, mane Government of India rinani wngthung, Pradhan Mantri Narendra Modi ji chini je Greater Tipraland dabi, abono manwi nanani wngthung. Bubagra, chini bubagra, chini bwskango tongo, bubagrano phan rwui chwng Tiprasa, wansa, jotono no chini Tripura o chini chair of bwsa jaikinai, twini drum, bubagra ayuk lokthung, Tiprasa ayuk lokthung, jotono jara ongklok bai tongnai bigra khongra, jotono ayuk lokthung, jotono aswk kok sawi ani kok mwthak rikha. Khoksu mang tongbai ang.